иһин аан маҥнай били учууталга эбэтэр төрөппүккэ тиэрдэргэ, ылларарга, холобура бу кинигэни учуутал оҥорбута, бу кинигэни иитээччи оҥорбута диэтэххэ, кинилэргэ эмиэ били туох буолар, плюс буолар да. Холобура, кырдьык бу идэ киһи оҥорбут эбит, ол аата мин оҕобун бу методиканан үөрэтэргэ, иитэргэ бэлэммин диэн холобура ылыналлар. Оннуттан инник талыллан-талыллан, рецензияланан, сорох үлэлэр үөрэх министерствотынан бигэрэн, холобура оннук тахсаллар. Онтон этэр буоллахха, мантан күһүн үөрэх кинигэлэрин билиҥҥиттэн ыйытан киирэн барыахтара, онно үбэ быһыытынан кэпсииргитигэр оттон бу тылдьыттар хос бэчэллилэр диэҥҥит холобура этиэххитин сөп. Көмө табылысса саха тылын оттон биллэн турар бары саха тылын алын кылаастан саҕалаан үөһэ кылааска диэри саха тылын үөрэтэллэригэр ырыҕаталлар. Ол иһин эһиги холобура оҕо дьиэҕэ үөрүүгэ бу көмө табылысса эһиги үөрэнэр кинигэлэргитигэр ол кинигэҕэ анаан оҥоһуллубут бу көмө табылыссалары туһанан дьиэҕэ үлэтин толороругар көмө буолар диэтэххитинэ холобура кинилэргэ эмиэ судургутук өйдөнөр да дьиэҕэ үлэҕитин ыарырҕата быраабыланы ыарырҕата буоллаххытына эһиги табылысса көмөтүнэн өйдөтүөххүтүн төрөппүт бэйэтэ эмиэ үөрэнэр онтон ити табылысса кинигэни өйдөөбөппүт диир ол табылыссаны көрдөхпүнэ өйдүөм диэн да онтон быһаарыылаах тылдьыт эмиэ үөрэнэр кинигэлэргэ уустук өйдөбүллээх тыллар бу манна барыта киирэ сылдьаллар. Маҥнайгыттан төрдүс кылааска диэри ити саха тыла учебниктарыгар баар тыллар оҕоҕо буолуо дии санаабыттарын, холобура бу нууччалыытыгар наадыйар буоллахтарына сахалыы нууччалыы, онтон кини өйдөбүлүгэр, быһаарыытыгар наадыйар буоллахтарына быһаарыылаах тылдьыт. Дьиэтээҕи били библиотекаларыгар, дьиэтээҕи уруок ааҕар остуолларыгар хайаан даҕаны баар буолуохтаах диэн сүбэлиэххэ Онтон улахан кылаастарга бу синоним, антоним, омоним үһүөн холбоон бииргэ таҕыстылар. Мантан онтон улахан кылаас оҕото били сино бу тыл синонимын бул, антонима ханныгы, омонима омонимнаах то игин диэн ордахтар бааллар дии үөрэнэр кинигэлэригэр ол онуттан аны арыйа баттаатылар даҕаны эппиэттэрин булуохтарын сөп. Аны саха тылын таптыыбын диэн бу үлэлиир тэтэрээт, оттон туох быһыытынан, ирдэбил быһыытынан хайаан да ылыахтаахтар диэн буолбатах. Ол эрээри учууталларга били кэпсииргитигэр, оччоҕуна кини кылааһыгар бүтүннүү ыллаттарар буоллаҕа дии. Биир алын кылаас учууталыгар кэпсиигит, оччоҕуна кырдьык бу миэхэ наадалаах эбит, оҕолорбор ыллаттарыам диэн ол кылааһыгар түөрдэн оҕолоох буолуон, баҕар сүүрбэ оҕолоох буолуо, онно ыллаттарарын туһугар рекламалыахха наада. Ону холобура кинилэр ээ чэ бу ол туох биир уруокка биир уруогу быһа туттарбат дии саныахтара һэ ону эбэтэр холобура ээ бу дьиэлэригэр эрэ оҥорор хорудахтар эбит дии саныахтара ону эһиги уруоккут эмэ этабыгар ол аата холобура сынньалаҥ түһүмэхтэр диэн баар буолар уруок быһыгар Ырыаны үөрэтэллэр, ол быһыгар аралдьытан ылаллар, сынньаталлар, ол онно кыбытан киллэрэн биэрэллэр, оонньуу элеменнэр. Ол онно тутталларыгар, холобура, биир уруокка мантан майгы сорудоҕо, онтон иккис уруокка иккис сорудаҕы ылан тутуннахтарына, кинилэргэ бэлэм үлэ буолар. Ону бэйэлэриттэн өйдөрүттэн иин толкуйдуу сатаабаттар, тыл оонньууларда манна түмүллэ сылдьаллар. Оннуктан чэпчэкиттэн устугуран иһэр сорудахтар. Ити начальный класстарга. Бу начальный класстарга. Онтон туох кэнники хорудахтара билигин хайдах эрэ туох оҕо таһыма наһаа араас араас түстэ диэн хаһыаты холобура бэйэҕин кытта олору кэйэн бэйэн маҥнайгы кылааска сылдьаҕын уонна билиҥҥи маҥнайгы кылаастар улахаттар буоллаҕа дии ол иһин туох араас таһымнаах оннооҕор саха уһуйааныгар диэн карточка таһаарабыт дии ол карточкаларбытын Бу командировкаларга ити күрэхтэрин тэрийэ сылдьан көрдөххө, бэйэлэрин үлэлэригэр колледж преподавателлэрэ тутталлар. Ол аата биһиги таһаар уһуйааннарга оҥорорбутун кинилэр устудьуоннарга үөрэтэллэр, тутталлар. Ол иһин киһи хайдах учуутал бэйэтин оҕолорун били таһымыттан көрөр уонна бу оҕоҕо маннык сөптөөх эбит диэн чэпчэкини биэриэн сөп, арыый түргэнник өйдүүр, хайыыр оҕоҕо ыарахаттарыттан биэрэр. Ол иһин Оннооҕор бэһис, алтыс, сэттис кылаас оҕолорун кытта туохпаһы. Средний звено. Ааттара былаана алын кылааска үлэлии сылдьыбыт учуутал. Онтон аны холобура бу түргэннэм диэҥҥэ билигин скорочтение диэн наһаа үөдүйдэ эбит. Онон бары онон интеллигииллэр, оннооҕор оннук кружоктарга оҕолорун сурутуннаран сылдьаллар. Халы скорочтение диэтэххитинэ холобура бу кинигэни кинилэр аа диэннэр эмиэ көхтөөхтөр. Оннуктан. Кружок хас эрэ ол ый устата кружокка кинилэр хас эмэ тыһыынчаны төлүүллэр буолаады үскэ диэри тыһыынчаны төлүөхтэрэ ону эһиги бу кинигэнэн холобура аҕыйах сыаната сыаната 462 үс тыһыынчаҕа уон онно хырнараҕын дуу бэйэм дьиэтигэр ылаҥҥын 4 холобура дьарыктыыгын дуу диэн онтон туох диэн аны орто Орто кылаас оҕолоругар ааҕар кинигэ кырдьык аҕыйах, улахан кылааска таҕыстахпытына уус-уран кинигэбит өссө аҕыйыыр. Бу ааҕар таһымыттан уонна тутулуктаах эрэ буолбакка, төрөппүт интэриэһиттэн эмиэ тутулуктаах. Биһиги билигин мин көрдөхпүнэ ылар төрөппүт диэн уһуйаан саастаах оҕолор дьарыктаары ылаллар, төрөппүттэр бэйэлэрэ уонна алын кылааларын аахтараары ылаллар. Кылгас тиэкистэри дии. Онтон улахан кылааска таҕыста даҕаны төрөппүт эмиэ онуоха диэри сэниэтэ бүтэн хаалар. Дьэ бу оҕобун дьарыктаатым, ааҕар буолла, һуу, бэйэм бар диир да. Ол иһин аны улахан кылааска кини ааҕарыгар, аахпатыгар улаханнык наадыйбат, олох били кыһаллар эрэ төрөппүт ылан аах диэн ааҕан биэриэн сөп. Аны оҕо улаан ханнык кинигэ тахсарын билбэт, төрөппүтэ ылбата даҕаны үөрэ-көтө аахпакка оннук сылдьар буоллаҕа дии. Ол иһин холобура ааҕыахха сөптөөх кинигэлэри, оттон сахалыы тахсыбыт кинигэлэри бу орто кылаас оҕолоругар эмиэ тутан сүбэлиэххэ сөп. Бу кинигэҕэ буоллаҕына темпланынан тахсыбыта, ол эрээри били оҕо өйдөөбөт тылларын дьиҥэр бу Николай Якутскай хомуурунньугуттан именно уол оҕоҕо сөптөөх булка аналлаах кэпсээннэр хомуллан киирбиттэрэ. Ону киһи ааҕан олорон айылҕаҕа барыан баҕарар. Ол эмиэ уол оҕо курдук саа тутан боруобалаабыт киһи бу холобура геройу кытта тэбис-тэҥҥэ сылдьыһыан баҕарар. Дьиҥэр аахтахха тыла-өһө наһаа судургу. Ону таһынан онтон билиҥҥи оҕоҕо өйдөн өйдөммөт буолуо диэбит тыллары бу ойуу көмөтүнэн тылдьыт курдук эмиэ киллэрэн биэрбиппит уонна бу аллараа эмиэ сноскаларынан ити киирэн биэрбиттэрэ. Ол иһин итинник холобура ааҕарга чэпчэки, ол эрээри уустук тыллары ойуу көмөтүнэн эмиэ бэриллэ сылдьаллар диэн этиэххэ наада. Ити бу карточканы өтөбүн, бу карточкаларбытын ол туохтар туһаналлар. Колледжтар кытта тиийэн туһаналлар эбит. Манна эмиэ холобура дьарыктыыр төрөппүт, иитээччи, учуутал учууталлар кэлэринэ эһиги бу карточкаларга тема быһыытынан, ааптар быһыытынан эмиэ кэлэн үлэлэһиэххитин сөп диэн эмиэ диэххитин сөп. Холобура, биир редакцияларбытын кытта сүбэлэһэ, сибээскэ тахсыан. Уонна буоллаҕына, ханнык темалар өссө наадаларый диэн курдук анкета курдук ыйытыахха өссө ханнык темаҕа наадыйалларый диэн серия быһыытынан холобура бу тахсан баран иһэр буолуохтара дии. 15 буолла баһалаах. Уонна буоллаҕына Чөмөт тойусхооннор өйдөнөр дии, эмиэ ойуу билиҥҥи оҕоҕо өйдөнөр гына диэн бу суоллар туу кэпсииллэр диэҥҥэ уратыта диэн бу ааптарбыт кинигэҕэ худуоһунньук эмиэ кини буолар. Это тылбаас кинигэ, ол эрээри ис хоһоонун били подачатын сөбүлээн ылсыбыппыт. Тоҕо бу кинитэ айылҕаҕа сылдьарын наһаа сөбүлүүр уонна дьиҥнээхтии барыта. Холобура, оннооҕор били размердара иһин кытта барыта бу манна сөп түбэһэр уонна оттон айылҕаҕа сылдьыбыт киһи бэйэтэ уонна бэйэтэ билэринэн барытын холобура манна суруйан кэпсээн таһаарбыт өйдөнөр гына. Билигин холобура мультяшнай иҥин уруһуй буолбатах буолан киһи туох илэ чахчы хартыынаны барытын мантан көрөн булуон сөп кытталлар дии. Ол онно туһалаах материал манна сурулла сылдьар. Кинилэр кып-кылгастык туох эрэ информация кэпсиэхтэрин наада. Бараннар 5 мүнүүтэ иһигэр. Ол ону хону мантан тема ылаллар уонна бараннар кэпсииллэр. Уонна оттон билигин учууталларбыт, иитээччилэрбит бэйэлэригэр литература көрдөнүөхтэрэ. Ол онно оттон бу сыл аайы биһиги олунньу 13 күнүгэр тылбыт күнүн бэлиэтиибит. Онно оттон сахалыы уһурук-бичик хайаан даҕаны ол учууталга эрэ буолбакка, хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ уникальнай кинигэ быһыытынан баар буолуохтаах диэн маҥнайгы киэҥ араҕаҕа оттон маассабай ааҕыыны суругу-бичиги тарҕаппыт кинигэ буоларын быһыытынан. Бу саха суруйааччылара диэни эмиэ учуутал идэлээх суруйааччы ону таһынан оҥорбута Александр Тарасов диэн манна хас биирдии суруйааччыга анабыл хоһоонноох бэйэтэ уонна үлэлии сылдьан холобура туттубут методиката бу кини суруйааччылар бэйэлэрэ эппит бэргэн этиилэрин уонна Кинилэр тустарынан атын дьон эппит ханааларын барытын түһэн киллэрбитэ. Ону маны араас тэрээһиннэри ыыталларыгар холобура библиотека үлэһиттэрэ эҥин бары кыттыахтарын сөп. Да барытын ол иһиппилин ыллым даҕаны аахтым диэн буолбакка, оннооҕор кып-кыра биир этии наада буолааччы. Холобура үлэлии сырыттахха, ити оскуола эҥээргэ үлэлээтэххэ, ол онно хайаан да кинилэргэ иһин биир баар буолуохтаах. Уонна иитээччилэргэ бу Саха уһуйаана диэн сериянан эмиэ методическай пособиелар тахсаллар. Ити Каратаев тахсыбыта, номнуо үһүстээн хос тахсыбыта дии. Онтон бу оскуола саастаах оҕолорго хрестоматия диэн, ол аата кинилэр мантан ылаллар уонна эмиэ былааннаахтар. Холобура, ити кустук программа баара дии. Ол кустук программаҕа киирбит айымньы испииһэк баар онно. Бу 4-5 саастаах оҕо ааҕар айымньылара диэн баран испииһэк баар. Онтон 3-4 саастаах оҕо ааҕар ааҕыахтаах, истиэхтээх айымньылара диэн ол онно ол испииһэгинэн таҥыллыбыт хрестоматия. Ону оттон иитээччи бэйэтэ көрөн нэдиэлэнэн аттаран, күнүнэн аттаран барытын оҕолорго ааҕан биэрэригэр, кэпсээн биэрэригэр. Онтон ити ааҕар кинигэ эмиэ оннук этэ гынан баран биһиги ол ону туох оҥорбуппут били төрөппүт эмиэ оҕотугар кэпсээтин диэн уруһуйдаах ойуулаах бичиктээх. Олору салгыыр курдугуттан бу толору уруһуйа бичиги бу иитээччигэ аналлаах диэн. Онтон ити кустук программа үстэриттэн үөһэ хаастаах оҕолорго аналлаах. Онтон билигин буоллаҕына олох кыраларыттан ылаллар уһуйааҥҥа. Ол иһин биир үс биирдэриттэн үстэригэр диэри хаастаах оҕолорго бу көмүснэкэчэн диэн программа эмиэ. Кустук, аха, кустук иннинэ. Холобура, начальнай уонна средний звено диэн тус-туһунан дии. Ол курдук детсадтарга эмиэ итинник тус-туһунан этаптардаахтар. Ол онтукайдарыгар кэлэн холобура кинилэр бу программаны үлэлиэхтээхтэр. Итинник курдук уонна үөрэх туһугар оҕо кинигэтигэр тугу ыйытардаах буолуохтаах Сөп. Онно Саргылана салгыы барабын.